Unnummut aallakaatitsivimmeeqatigaara Helene Jensen Iliinnaaraq. Tikilluarit. Qujan. Iliinnaaraq, illit Nuummiuuvutit, sulerisarpit ulluinnarni? Tassa uanga ilinniartitsisuuvunga. Taava tamaannut. Meeqqat atuarfianni. Taava sunngiffimmi soqutigisarpassuaqarputit, soorlu upperisarsiorneq, kisianni qalipaasarnerit taanna samminerussavarput. Qalipagarpassuaqarputit arlalinnik. Una siulleq takutitarput. Eqqaalaarsinnaaviuk? Ja, tassa taanna asseq qalipassimavara uiga Japanimi tikeraalermat, taanna tunissutissaminik nassarniarmat isumataarsimavugut uanga qalipakka nassartinniarlugu. Tassa katersugaasivik Japanimiit ammartileramik ammarneqartussanngormat nassarsimavaa. Taanna assigiinngitsut katiterlugit ataasinngortillugu qalipataaruk. Imaanngilaq una taanna tassaniippoq, kisianni assigiinngitsut katiterlugit Kalaallit Nunaat takutinniarlugu qanoq ittuusoq. Tuniviuk imaluunniit uteqqippa asseq taanna? Tassa taanna tunniuppaa Japanimi nassarlugu. Assi tullia aamma oqaluttuassartaqarsimassaaq. Ja, tassa taanna qatanngutima aperisimavaanga qalipaassussinnaaneriga, taavalu nammineerlutik assiuteqarlutik angisuunngortikkumasat minnik. Taanna angajaarsuuvoq 1 meteri sinneqarpoq sanimut. Tassa tunniutiinnavippiuk imaluunniit? Naa, tassa nammineerlutik atortui akilerpaat. Atortui akisulaartaramik, soorlu qalipaatit, qalipaasiutit, taavalu qalipaaffissartaa. Tamakkua tamarmik akisulaartaramik, taamaattumik ilaannikkut inuit qalipaaqqugaangannga, akiannik akilersinnianngikkukku taava qinnuigisarpakka, ilissi atortussai pisiarilaarsinnaagussigit imaluunniit akililaarsinnaagussigit taava ilaanerujussuaq qalipaassussinnaavassi. Qalipariaatsit suna atorneruviuk? Tassa misileraasarpunga assigiinngitsunik. Siullermik qalipaasaleqqaarama uuliamik qalipaasaraluarpunga. Kisianni uuliamik qalipaalluni tikka taanna naamallugu niaqorlunnartarami ilaannikkut. Taavalu panertikkuminaattarluni. Minnerpaamik sapaatip akunnera paneriartortarpoq. Taavalu uanga sukkasuumik perusuttarama ingerlaannaq panertartut nuannarinerullugit. Taava taamaattumik akrylimik qalipaatit takkummata taakkua qujarullugit assut atortalersimavakka. Una aamma assip tullia takusassarput. Aamma akrylimik qalipagaavoq. Aap, tassa taanna aamma akrylimik qalipagaavoq. Angajajuvoq aamma taanna 1 gange 1 meteriuvoq. Taanna maani Nuummi assilisaavoq kanani sissiugatoqatta eqqaaninngaanneersuuvoq. Issittorujussuuvoq. Atortussatit qalipaatillu sumi pisiarisarpigit? Tassa tamakku qalipaataarniarfimmik pisiarineqartarput. Tamaani Nuummi pisiassaasarput. Kisianni allamiilluni nunaqarfimmiilluniluunniit allatsillugilluunniit aamma pisiarineqarsinnaapput. Qalipakkavit tulliat takulaariartigu. Taanna saqqummersitsinermi aamma ilaanikuuvoq, ilaa? Ja, taanna aamma ilaanikuuvoq. Tassa Kangerlumminngaanniit taakkua tullerunnat naasut qalipanikuuakka nuannaralugit taamatut sungaartortaqarmat aappalorujuttortaqarlutillu. Takorannivipput assut. Tassa akrylimik tamaasa suliarisarpatit. Ja, amerlanerit akrylimik suliarisarpakka. Qalipakkavit ilaat nammineq nassarpat maannakkut. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja. Tassa una qalipassimavara ilaanni qalipaagaangama ila assinnguallaartut qatsuttarakkit. Taava qasuersilaarlunga allamik saalaartarpunga ilaannikkut tassa pimoorullugu aallussigaangama qalipakka arlallit ataatsikkut ingerlattarpakka. Soorlu qatsukkukku allamik saallunga taava uterfigeqqissavara taanna suliara nutaanik isinissimallunga. Allatut takusinnaalersimallugu suna kukkussutigaara suna iluarsissavara. Assersuutigalugu una sungaarnertaa arlaatigut taanna eqqaasinnaaviuk sunaana? Tassa taamani qalipaagama sungaartoq suupinerpoq nuannarisorujussuuakka, taamaattumik ila taanna erseqqissorujussuuvoq immaqa seqinermulluunniit assersuunneqarsinnaavoq. Taava makkua imaaliuinnarlugit suliarigakku taava allaanngivikkami taanna imaaliornerani qajaqartoq una. Taava inuttalerpara qaannamut assingutekkakku. Saqqummersitsinikuuvutit marloriarlutit. Ilaanikuuppa saqqummersitannut? Ja, una ilaanikuuvoq. Tassa imatorsuaq qalipaavallaarneq ajorama ilai suli tigummivakka tunineqarsimanngitsut. Piumallertarama ilaanni qalipaarusutissallunga, taava qalipaaqattaalertarpunga tulleriiaaginnartut. Kisianni aamma ilaanni qatsuttarpara sivisoorujussuarmik attuinanga. Kisianni ukioq ataaseq sulinngiffeqarputit 90-ikkut aallartinnerani. Ilinniartitsineq kisianni tassa qalipaaneq aallullugu. Suliaqarpit taamani? Ja, tassa taamanikkut suliaqartorujussuuvunga. Aamma eqqissilluni qalipaaneq eqqarsaatit allamik sangutitaqattaarpallaarnagit pingaartorujussuugami. Taava taamaalilluni ila isumarpassuit qaffakaalertaramik. Atuartitsigaanni taava ullormi meerarpassuit ila ilagisarpagut. Taavalu angerlartarpugut ilaanni qasoreersimalluta igaqqaarlugit, errorseqqaarlugit. Taava unnukkut eqqissivunga immaqa tassa ulloq taannaavoq piumassuseerussimassaanga. Kisianni taamanikkut misilikkusussimavara sulinngiffeqarlunga qalipaallunga inuussutigisinnaanerlugu misilikkusullugu aamma tunisaqarsinnaanersunga. Tassa taamaalillunga marloriarlunga saqqummersitsissimavunga. Siullermik saqqummersitseqqaarama iluatsitsinngilanga. Tunisaqanngilanga. Eqqaamanngilara tunisaqarnerlunga. Kisianni aappassaani saqqummersitsigama iluatsitsisorujussuuvunga arlalippassuit tunivakka angisoortaanni allaat. Qalipakkap tullia. Immaqa taanna aamma ilaasimassaaq saqqummersitsininni. Ja, aamma taanna ilaavoq. Tassa taakkua assilisat, assiliivimmi assilisat taakkua amerlanerit ilaanikuupput. Tassa taanna naaralaartitsivik nuannarivara aamma immaqa upperisannut assersuukkakku ila qaamaneq taanna pisariaqartikkatsigu inuunitsinni. Taanna qaamanermut assersuullugu qaamaneq ila ujartariaqaripput taannalu malillugu ingerlalluta. Qalipatat tamarmik Kalaallit Nunaannut tunngassuteqanngillat, tassa takusinnaavagut ilaatigut Qallunaat Nunaannut. Tullia takoriarutsigu illit qalipaasutit tassani soorunami Kalaallit Nunaannut tunngarpasippoq. Uippi nassarnikuusaa taanna Japanimut. Ja, immaqa. Tassa taanna nassarnikuusaa. Qalipakkat tulliani nooriarutta. Sermitsiaq. Tassa taanna aamma qatanngutima allap nuliata nalliulluni pinikuusaa. Ilaanni kissaateqartarami nalunngisakka imaluunniit ilaquttakka, taamaattumik tunilaannga. Kisianni ilaatigut taamatut naalakkerneqariataaraangama imaluunniit kissaateqaraangata tassa ingerlaannarsuaq iluatsinneq ajorpoq. Una assersuutaalluarpoq iluatsinngitsooraluarnikuugami. Assitaa iluamik takusinnaagaluaraanni taava takuneqarsinnaammat tunuatungaani allatut ikkaluartoq. Una taava sapilertoorakku tamaviat qalleqqeriarlugu qalipakkanikuuara aatsaallu iluatsitsillugu. Piffissaq qanoq sivisutigisoq atorpiuk qalipanneranut? Taanna immaqa ukiut marluk ingerlappara. Tassa assigiinngitsorujussuuvoq, anersaamik tikinneqarsimaaraangama sapaatip akunnera suliarisinnaasarpara qalipaataa taamaattoq. Kisianni iluamik uummatikkut attorneqarsimanngikkuma sivisoorujussuusinnaasarluni. Tassa suna eqqarsaatigineritit apeqqutaasarpoq. Tassa apeqqutaasarpoq. Suna nuannarineriga massakkorpiaq. Aammalu takusara imaluunniit isumataara taanna qanoq qalipakkusutsigineriga. Ilaannikkut isumataaraangama taava tuaviinnaavissuaq suliarigukku ingerlaannaq iluatsissinnaasarpoq. Kisianni aamma allatigut, piffissakkut allatigut uterfigeqattaarlugu iluatsinneq ajulerlugu pisinnaasarpara. Tassa assigiinngitsorujussuuvoq. Assiliap tullia takulaariartigu. Taanna sumimi taava? Arlaannik aalajangersimasumik eqqarsaateqarlutit qalipatat? Ja, tassa taanna aamma kanani umiarsualivitoqqami. Imaluunniit una umiatsialiviuvoq, qanga ingammik umiatsiaq iluarsaatissaq qaqillugit tassani suliarisarpaat. Taanna taassuma nuannersorivaa issittorujussuugami pujorattorsuulluni. Uaniikkaluarpoq akia. Kangerup tungaa taavalu Kitsissut. Kisianni tassani sila issinnermi taamanikkut tamakku ersinngillat. Taannartaalu nuannaralugu qalipassimavara ila issinnersuata qanoq ililluni ersersinneqarsinnaanera. Qalipatavit tullia takoriartigu. Apummik ilusilersuisalerput maani Nuummi ukiuni kingullerni, takusinnaavara ilaasarsimasutit. Ja, tassa uagut atuartitsisoqatigiilluta arlaliulluta marloriarluta ilaanikuuvugut, kisianni ilakka immaqa suli arlaleriarnerullutik. Assut aamma taamatut suleqatigiilluni nuannertartorujussuuvoq. Allatut suleqatit ilagilaarlugit, allanik sammisaqaqatigalugit nuannersorujussuuvoq, imminut aamma qanilliallattarpugut taamaalilluta. Ukiut qassissaat taamatut peqataavit? Tassa uanga ukiut marluk peqataanikuuvunga, marluinnaat. Ja. Qalipakkavit tullia. Tassa aamma apummik ilusilersuineq. Unnukkut assilisaq alutornangaarami. Tassa taanna ABC-toqqat Saqqaa malillugu ilusiliarput. Atuartup, 10. klassimi atuartup marrarmut assileriarlugu, taanna uagut najoqqutaralugu taamaattumik apummik ilusiliorsimavarput. Ajugaavisi? Naa, taamanikkut ajugaanngilagut, kisianni immikkut præmiasivugut, nuannarisimagamikku ajugaatinngikkaluarlugu immikkut nersornaaserpaatigut. Allanik aamma sammisaqartarputit, Ilinnaaraq. Qeqqusanik assilialiorneq aamma piginnaaneqarfigivat. Uku suliatit eqqartulaarsinnaavigit immaqa tigulaartarlugit? Ja. Tassa tamakkua qeqqussanik assilialiat ajornanngitsuararsuupput, kikkulluunniit suliarisinnaavaat taamaattut. Tassa taamaallaat sissami pisuttuarunik immaqa nalunaaquttap akunnerata affaa imaluunniit nalunaaquttap akunnera. Taava qeqqussat assigiinngitsut katersoriarlugit angerlaateriarlugit imermut ikeriarlugit, soorlu paaliannguaq imermik immeriarlugu taava tassunga qeqqussat ikeriarlugit. Taava pappialaq qalipaaffissaq tigugaanni una qalipannikuuvoq imilertakkamik. Kisianni aamma imaassinnaavoq qalipannikuunani pappialartaa. Taava imermut taanna pappialaq misullugu taakkua qeqqussat iluarsaanneqassapput. Ilusissaa nassaariniarlugu ilaa nammineq aaqqissorneqarsinnaapput qanorluunniit isikkoqartikkusukkaanni. Taava ajunnginnerupput makkua qeqqussat saattunnguit. Soorlu ima ittut qeratasuut nipputsikkuminaapput. Tassa nipittartut atunngilluinnarlugu ukua nipititaapput. Qeqqussat pappialamik ilioraraanni taava tassa assilianngussaaq. Qeqqussat assigiinngitsut atortarpatit takusinnaavara. Ukiukkut imaluunniit aasakkut. Tassa ukua ukiukkut nassaajupput. Aasakkut nassaat soorlu una. Qorsuunerusarami, qorsooqqinnerusarami. Kisiannili ukiukkut nassaat tamakkua asinganerusumik aamma qalipaateqannginnerusumik isikkoqarput. Soorlu una. Taanna qalipaataarutiliivissoq, toquliivissoq, asiujartuaartoq. Taanna assoqutiginartumik qalipaateqarpoq. Aappalorujoriarluni taava qalipaataa maanga nungukkiartorluni. Taava taamaaleriarlugit aviisit assersuutigalugu atuagalliutit naqqani ileriarlugit. Taava pappialaannaq ileriarlugu aviisit naqinnerisa qernertut nuuffiginnginniassammassaq asseq ileriarlugu. Taava taanna assilialiaq qaavani ileriarlugu gaasimik, tassa gasebind, mattutissiaq qaavani ilillugu, tassa peernialeraanni ukua nipputinnginniassammata qaavaniittussamut. Taava taassuma qaavani pappialaannaq ileqqeriarlugu aamma aviisinik qalleqqillugu. Taava arlaannik qisummilluunniit qaavanut iliseriarluni ujarammik arlaannilluunniit mersorfimmilluunniit sumilluunniit oqimaatsumik oqimaalutalerlugu, taava tassa uninngatikkaanni sapaatip akunnera missiliorlugu panereersimassaaq assilianngorlunilu. Tassa kinaluunniit taamaattuliorsinnaavoq. Soorlu takuneqarsinnaavoq aappaa qalipaataa aappallorissoq, taavalu aappaa aamma tungujortoq. Soorlu isumaqartittarpit arlaannik aalajangersimasumik? Naa, isumaqartinneq ajorpakka tassa. Assigiinngitsunik isumalersuisinnaapput isiginnittut aamma, soorlu una takunnittuata oqaatigaa allaanngilaruuk una nunarsuaq. Manna qorsooqqinneroriarami manna tungujualaarluni. Taamannagooq avataa. Naa tassa takunnittut nammineerlutik isumalersuisarput. Aamma. Ilaannikkut isumaqartinnagit ilioraannarlugit taava paneraangatta isiginnaarlugit assut nuannertarput. Assigiinngitsorpassuarnik isumalersorneqarsinnaallutik. Qalipatannik aamma sinilerneqanngitsunik nassarputit, taakkua takutilaarsinnaavigit? Aap. Una siulleq tassa Atammimmi assilialiaraara. Taanna illutsinninngaanniit isikkivippoq avammut. Taanna qalipassimavara siallersorujussuaq, takuneqarsinnaavoq sila qanoq tarrajutsigisoq aasaagaluarluni. Aamma taamaat soorlu siallertillugu ilaa makkua qalipaatit erseqqarissorujussuanngortaramik aamma soqutiginaateqarpoq. Aamma ullup ingerlanerani silaannaap qanoq innera imaluunniit nuiasimanersoq, taarsiartornersoq, qaamanerup sumiinnera aamma apeqqutaasartorujussuuvoq. Soorlu una ilaa alanngumiikkami tungujualaarpoq. Taanna aasakkut qalipataavoq ikani Kangerluarsunnguarmi sisorariartarfik. Uuma soqutiginaatigigaluarpaa illuatungaani qalipagaq allaanerusumik aputitaqanngilluinnarluni. Tassa saqqaap tungaa uaniikkami. Taava una alannguata tungaaniittuulluni. Aamma qalipakkat taamaalillutik ilaannikkut sukkasoorujorujussuarmik pineqartariaqartarput. Una taarsiartulersoq aallartikkakku sukkasoorujussuarmik qalipakkaluarpara, kisianni taanna naammassigakku taarserivippoq. Sumilluunniit takussaasuerulluni. Igalaaminngaanniit aamma taanna isikkiga Qeqertarsuatsiaani. Tassa taamaattarput. Silami qalipaaniarluni erloqinartarpoq. Ullup qaamarnga allanngoriartupallattarnermik. Makku illup tarrai nuukkiartortaramik. Qalipaatit allanngoriartortarlutik. Taamaattumik aamma ilaanni qalipaagaangama nammineq soorlu imaattumik eqqaamassutissanik qalipaasarpunga sukkasuumik. Ilaannikkullu assiliivimmi assiliillunga. Taava taakkua atorlugit kingusinnerusukkut iluamik qaliparusuleraangakkit qalipattarpakka. Suli qalipatannik aamma takutitassaqarpugut. Tullia takusinnaagutsigu oqaluttuarilaassavat aamma. Aap, taanna kangerlummi assilisaq malillugu qalipataraara. Kisianni ajoraluartumik una asseq qaammaallattaammik. Assilineqarnermini allanngornikuuvoq. Qalipaatigissaarnerugaluarpoq. Tassa qalipaataa iluamik ersinngilaq tassani. Taanna ukiakkut seqernup tarrilernera soqutigalugu assilisimavara aammalu ukiami qalipaatit nuannertaqaramik assigiinngitsorpassuanngortaramik. Ilai qorsooqqissut, ilai aappaluttut, ilai sungaartut, kajortut, tassa sorpassuit saqqummertaramik ukiakkut qalipaatit. Taamaattumik soqutiginartartorujussuuvoq assut. Unalu qatsunngareeriarami taanna aamma soqutiginaateqarpoq. Taanna aamma assut angisoorujussuuvoq 1 meteri qumusanimullu. Assi taanna tuninikuuat imaluunniit tunniunnikuullugu? Ja, taanna tunniunnikuuara. Kisianni aamma taanna nuannarineqariarmat suli marloriarlunga qalipaqqinnikuuara tunillugu. Assi tullia aamma oqaluttuassartaqassaaq. Ja, taanna Tunumi najugaqarluta qalipataarnikuuara. Tunumi silami titartarnikuuara aqerluusamik. Taava eqqaamaniarsaralugu qanoq qalipaateqarnersoq. Seqernup tassani qanoq sakkortutiginera takuneqarsinnaavoq, asseq tamarmi assigiiginnangajappoq. Qaamanera assigiilluni. Assitavia aamma nassarpat? Ja, taanna nassarpara. Qangami taava qalipannikuusi? Taanna 1990-imi Tunuminngaanniit uteratta kinguninngua qalipannikuuara. Eqqaamatillugu. Kisianni aamma taamanikkut Jens Leibhardtip ikiulaarpaanga. Tassa ila ajornartorujussuugami taama asseq qaamatigisoq. Ersersinniassallugu qanoq qaamatigisoq. Taamanikkut qujanartorujussuuvoq uumagallarami. Aamma taassuma qalipagai nuannertarneq. Immaqa aamma takuinnarlugu takuneqarsinnaavoq taassuma sunniutaa taamaattuusoq. Qalipaasarnerpit saniatigut aamma allanik suliaqarputit. Una qissiaq, sumiuna pisat? Taanna aamma kangerlummi pivara, nassaarivara tassa qissiat aamma ilaanni ilusaat misissorlugit pissanganaateqartaramik. Soorlu una qaqqarsuartut ila iluseqarsorivara uanga. Taavalu manna nunaqaava. Immaqa qiperuisartuuguma una qaffatsillugu pisimassagaluarpara. Immaqa qiperuisartut taamaaliorsinnaassapput. Kisianni aamma aavariartarnikuugatta uigalu. Taamaattumik aamma tuttut qalipassallugit nuannarisarpakka. Suli allanik aamma qalipataqarputit. Takulaarsinnaavagut? Taava una tullia aamma tassa tuttut unnummi immaqa qaammatigissumi. Taanna ilaqaraluarpoq umimmannik. Taanna sungaarnerulluni. Una tungujortooriarmat tullia taanna sungaartuulluni. Umimmat taanna sungaartuunngikkaluarpoq kisianni ila qiviarlugu sungaartutut isikkoqarluni, una tungujortutut isikkoqarluni. Tassa taamaattunngortinniaraluarpakka arlallit kisianni tassa tunniuteriarakku taannartaa tammarami. Immaqa arlaannik qalipaqqikkumaarput. Suli ataatsimi qalipakkannik takutitassaqarpugut. Taanna immaqa saqqummissaa massakkut. Taanna aamma Tunumiilluta isumassarsiarisimavara. Tassa Anda Takuitsi Tivasartoq qalipassimavara. Kisianni uanga kiinaliorneq imatorsuaq kakkaffiginnginnakku immaqa assinguallaanngikkaluarpoq kisianni unalu aamma assilinerani qaammaallattoorsimalluni aasiit. Kisianni tassa misileraasarpunga arlaat sapissannginnerlugu. Misigisarpungali kiinaliornissaq uanga taanna kakkaffigivallaarnagu. Assinguallarneq ajorami. Suli aamma takutitassaqarputit. Ja, aamma ukua tassa imilertakkat qalipaatit atorlugit qalipatakka. Aamma taakku assut nuannertarput atorlugit qalipaatit. Soorlu aamma uani ersersinniarsimavara igalaamineq. Ila soorlu akimut ersilluni qanoq isikkoqarpa. Aamma pinngortitami nuannarisaqartuugami tamakkua qalipakkajuttarpakka. Pinngortitamut tunngasut. Qujanarujussuaq aggersinnaagavit. Ilissilu.